Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине Чӑваш Енрен 208 000 ытла ҫын тухса кайнӑ. Вӗсенчен 106 000 ытла ентеш каялла таврӑнайман. Хӑшӗ-пӗри ҫапӑҫу хирӗнче выртса юлнӑ, теприсем вара хыпарсӑр ҫухалнӑ. Кашни киле пырса тивнӗ ҫак ылханлӑ вӑрҫӑ. Кашни ҫемьене хуйхӑ кӳнӗ. Кашни ҫемьен хӑйӗн паттӑрӗ пур. Вӑрнар районӗнчи Хорнзор Ҫармӑс ялӗнчен вӑрҫа 182 ҫын тухса кайнӑ. Вӗсенчен 101-шӗ каялла таврӑнайман. Вӑрҫӑран килменнисен ячӗсем асрах. Вӗсене ялти Ҫӗнтерӳ паркӗнче ӗмӗрлӗхех палӑртса хӑварнӑ. Астӑвӑм палӑкӗ ҫинче Егор Алексеевпа Федор Григорьев ячӗсем те пур. Хорнзор Ҫармӑс ялӗн мухтавлӑ ывӑлӗсем Питӗрти Пискарев масарӗнче яланлӑхах канлӗх тупнӑ. Алексей Егоров блокадӑрах пулнӑ. Унтан ҫыру килнӗ. Унӑн шӑлнӗ пире вулаттарнӑ тӑрӑххин вӑл ҫапла ҫырса панӑ. Халӗ салтаксем утса пынӑ ҫӗрлех такӑнса ӳксе вилеҫҫӗ выҫӑпа тенӗ ӗнтӗ. 100, 150 грамм, 120 грамм тенӗ. Федор Григорьевич Григорьев вӑл. Конечно, вӑрҫӑ тухас умӗн Хурӑнсур Ҫармӑс ялне килсе кайнӑ. Кунта вӑл каласа хӑварнӑ, вӑрҫӑ тухма пулатех тесе. Вара хӑйне ӑсатма ялти ҫынсене пӗрле илсе кайнӑ Вӑрнарта ӗнтӗ вӗсене шур-ҫӑкӑр ҫытарса ҫавӑн пек хӑна туса хӑварнӑ. Эп урӑх, наверное, каялла таврӑнаймастӑн. И ҫавӑн пек пулса тухнӑ. Ленинграда хӳтӗлесе паттӑрӑн вилнӗ ҫын вӑл. Кунта тепри Степанов Сергей Степанович, ун тепӗр хушамат Кружков ӗнтӗ. Сергей Степанов Калуга облаҫӗнче пуҫне хунӑ. Ӑна Уколица ялӗнчи вӑрҫӑра вилнӗ салтаксен ушкӑнлӑ вилтӑприне пытарнӑ. Унта чӑвашсем сахал мар пулнине палӑртать Федор Григорьевич. Ентешсем вӑл шутра Хорнзор Ҫармӑссем те ытларах Мускав, Смоленск тӑрӑхӗсенче вилнӗ. Тепӗр сӑн ӳкерчӗк кунта Шуйчев Василий Степанович. Унӑн вил тӑприйӗ Смоленск облаҫӗнче Гжатск хулинче, халь уна Гагарин хули теҫҫӗ ӗнтӗ. Вӑл тоже шоферла вӗренсе тухнӑ. Вот ун тоже ҫав тӑрӑхра вилмелле пулнӑ. Чумазово ялӗ Калуга облаҫӗнче. Кунта кунти вил тӑпри ҫинче иккӗн. Григорьев Илларион, Михаил Дмитриев. Вӗсем хутне тупнӑ тӑрӑххин пӗр кунта, пӗр ҫапӑҫура ҫаксем вилеҫҫӗ. Унта пирӗн кӳршӗре Янгорчино ялӗ, Ҫӗрпел ялӗ пӗр. Унтан пӗр ҫын пулнӑ, вӗсем виҫҫӗш харӑсах вилеҫҫӗ. Тата тепӗр ҫын Хурӑнсуртан пулнӑ. Гаврилов Филипп Гаврилович. Вӑл аманать. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 60 ҫул ҫитнине халалласа Хорнзор ҫармӑссем пархатарлӑ та сӑваплӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Ҫапӑҫу хирӗнче пуҫне хунӑ ентешсен вилтӑприсене тупма тӗллев лартнӑ вӗсем. Тӗрлӗ ҫӗре ҫырусем ӑсатаҫҫӗ. Хуравӗсемпе пӗрлех сӑн ӳкерчӗксене те ярса панӑ ҫыру илекенсем. Хальхи вӑхӑтра 101 ентешрен 60-ӑшӗ ӑҫта выртнине пӗлеҫҫӗ Хорнзор ҫармӑссем. Пӗр килтен пиллӗкӗн кайнӑ, пӗри те таврӑнман ҫаврӑнса. Падириковсем. Пардасовсем тӑваттӑн кайнӑ. Тӑваттӑн кайса пӗри концлагере лексе Румыни ҫӗрӗ ҫинче ҫав тери нушаланнӑ. Унне документсем тупса мӗн турӑмӑр ӗнтӗ. Ашшӗпе ывӑлӗсем кайнисем пур пирӗн те. Коноваловсем пур. Коновалов Леонтийпе Коновалов Василий. Пштриков Лаврентийпе Пштриков Илья кайнӑ. Вот вӗсем иккӗшӗ те ашшӗпе ывӑлӗ те вилнӗ. Сталинград хулине Хорнзор Ҫармӑс ялӗнчен 17-ӗн хӳтӗленӗ. Ҫиччӗшӗ унтах пуҫне хунӑ. Василий Трофим Васильевич, вот Михайлов Арсений Михайлович, Никитин Иван Никитич, Гаврилов Григорий Гаврилович, Плеханов Петр Иванович, Иванов Николай Иванович, Григорьев Роман Романович, Кураков Ананий Андреевич. Ҫаксем вӑрҫӑ хирӗнче аманса килнӗ Сталинград панчен. Вӑтак ҫак юлташсем пирӗн те вӑрҫӑ хирӗнчех выртса юлнӑ. Каларӑм те маларах Сталинград панче ҫиччӗн тесе, ну кунта вӗсен сӑн ӳкерчӗкне пӗр тупайман. Вот Васильев Сергей Васильевич, Волков Илларион Митрофанович, Прокопьев Николай Григорьевич, Павлов Никон Павлович. Хорнзор ҫармӑссем фашистсемпе хӑюллӑн ҫапӑҫнӑ. Вӗсене тӗрлӗ наградӑпа чысланӑ. Сӑмахран, Хӗрлӗ Ҫӑлтӑр орденне 9-ӑн, 3-мӗш степеньлӗ Мухтав орденне 7-ӗн тивӗҫнӗ. Ҫапӑҫу хирӗнче пуҫ хунисене тата тӑван яла ҫӗнтерӳпе таврӑннӑ паттӑр салтаксене халалласа 2018-мӗш ҫулта Федор Кузьмин Хорнсор Ҫармӑс ялӗн асӑну кӗнекине кӑларнӑ. Унта вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче тылра ӗҫлесе ӳснӗ ачасен аса илӗвӗсене те кӗртнӗ. Аслӑ Ҫӗнтерӳ кунӗ ҫитсессӗн ҫак картина ҫинче тӑракан Хурӑнсур Ҫармӑс хӗрӗсем вӑрҫӑ чарӑнни пирки ӗненес те килмест тесе калатчӗҫ. Вӗсем Иваново облаҫӗнче торф кӑларнӑ ҫӗрте ӗҫленӗ. Мӗнле савӑннӑ, купӑс каласа ташлатпӑр теҫҫӗ, макрака не макра теҫҫӗ. Ҫакӑн пек илемлӗ тумтирсампа вӗсем унта. Каннӑ вӑхӑтсенче тухнӑ. Урисенче куратпӑр калушсем ӗнтӗ. Вӑл калушсене ҫанта лайӑх ӗҫленӗшӗн пире пачӗҫ тесе калаҫҫӗ. Кунта ҫакӑн пек калушсемпе пӗр нихҫан та ҫӳремен теҫҫӗ. Вот сӑн ӳкерчӗксенче ӗнтӗ Фомина Анисия, Артемьева Нина, Тимофеева Ксения, Петрова Евгений ҫак юлташсем. Вӗсем пур ҫӗрте те мобилизаци списокӗпе таҫта та янӑ вӗсене. Ну, ытларах вӗсем торф кӑларнӑ ҫӗрте ӗҫленӗ. Ку картинӑра вӑрҫа хутшӑннӑ 103 ветерана сӑнланӑ. Вӗсем виҫӗ ялтан: Хорнзор Ҫармӑс, Ҫӗрпел тата Кайри Тукай. Фронтовиксем 1977-мӗш ҫулта Ҫӗнтерӳ кунӗнче пухӑннӑ. Сӑн ӳкерчӗкри кашни ветеранӑн портретне ҫырнӑ. Халӗ вӗсем Ҫӗрпел ялӗнчи культура керменӗнчи ӳнер галерейинче упранаҫҫӗ. Иваново облаҫне торф кӑларма Вӑрнар тӑрӑхӗнчи Пӑваялӗнче пурӑнакан Евлампия Филиппова та кайнӑ. Хӑйӗн ӗмӗрӗнче кинемей нушине сахал мар курнӑ. Саккӑрта чухне амӑшӗсӗр, 11 ҫулта ашшӗсӗр юлнӑ вӑл. Ачаранпах ӗҫпе пиҫӗхсе ӳснӗ. Вӑрҫӑ пуҫлансан чикӗре хӗсметре тӑнӑ пиччӗшӗ те хыпарсӑр ҫухалнӑ. Часах Евлампия Филипповӑн та вӑрҫа кайма ят тухать. Ялта улах ларать. Кӗрсе ташларӑм та сан мӗскер савӑнӑҫ терӗм мана. Виҫмене сӑлса ларас ман терӗм. Ҫӗр каҫрӑмӑр, халь тепӗр кунне каяп. Лаша килне вуяннене халь килте, вуянран лашана. Лаша лаша пуҫне ҫитнӗ те вилсен те каймасть. Халь лашана каспать те-ха. Каймасть халь лаша, лаша каймасть халь. Ай-ай-ай, айта терӗм, куласына тӑварар та терӗм, ҫӗр каҫаппӑр килте, ыран каяп тесе. Калла калмӑр-ха, тӑвартӑмӑр лашана, выртрӑмӑр, ҫывӑрмӑр, тепӗр ирсинче каяс пек кайман. Халь лаша тытса пычӗ кил хуҫи, каяп халь. Лаша халӗ кайман, тӑхӑр сехете уҫпа туймарӑмӑр та, ҫитрӗмӗр те, шалуна утпа тунӑ. Военкомат начальникӗ Тямускин ятлӑ пулнӑ вӑл. Хупӑпса ҫырайнӑ. Э, хупма хупӑн-ха терӗм, а тур-тур терӗм. Ман ни атте ҫук, ни анне ҫук, тӑван пӗтен ҫук терӗм. Кини марм эп, хатӗрлене марм, выҫӑ терӗм. Ну, апла те тепре повестка пыратсен килте пурӑн терӗм. Лаша малалла кайманни вӑрҫӑран хӑтарнӑ Евлампия Филипповӑна. Ҫапах тылра та ахаль ларман вӑл, ытти ӗҫре тӑрӑшнӑ: вӑрман каснӑ, ҫул тунӑ, кантӑр ҫапнӑ. Ир пуҫласа каҫчен уй-хирте ӗҫленӗ, суха пуҫ тытнӑ, сӳреленӗ. Арҫын тумалли ӗҫсене черчен те ҫепӗҫ пикесем пурнӑҫланӑ. Вӗсемех окоп чавнӑ. Кӗтӳҫ ларать сӑрт ҫинче те, кӗтӳҫ ларать сӑрт ҫинче, шӑрантарать юррине. Ҫырла татан хӗрсене итлеттерет кӗввине. Хӳтӗлев чикки ҫӗклеме кайнӑ чухне ҫамрӑксем ҫак юрра шӑрантарнӑ. 100 ҫула кайнӑ пулин те юрӑ сӑмахӗсем халӗ те пуҫрах, тет Евлампия Филипповна. Окопсем чавнине кинемей ӗнер пулса иртнӗ евӗр астӑвать. Пилӗк чаваспай. Пилӗк тумалла кӗртмест. Вара ҫӗнӗ чавапӑр та пӗр теҫетник пырса вӗрентрӗ. Эсӗр те чавма чаваттӑр тер. Ҫакӑнта вак чулсан тухаҫҫӗ. Ҫавна те ҫавна округне чавнӑ чухне, 5 метр чавнӑ чухне ҫак чул ваккисене тултарӑр терӗ. Вот вара 5 метр чул виҫет те виҫет метрпа. Тусан норма кӗртет, тумасан кӗртмест. Тыл ӗҫченӗ окоп чавма ансат мар пулнине калать. Алран кӗреҫе кайман ҫамрӑк пикен. Евлампия Филипповна Тӑвай патӗнче ӗҫленӗ. Тӑрӑшса ӗҫленӗшӗн ӑна парнепе те хавхалантарнӑ. Янтикура тухсан пӗр ҫухрӑм кайма ялне. Вара ҫавӑнта ҫывӑрнӑ. Ҫитсе пачӗ вара прями. Ҫитсе те пур. Халь те эп ним те туман унпа. Ним те туман. Ӗҫлесе пулнӑ. Ҫемек ӗҫлесе пулнӑ вӑхӑт иртертӗм. Вӑхӑт ирттерӗ. Пес ним савӑнӑҫ та курман эп. Ним те. Ярт макӑрса. Евлампия Филипповӑна Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче хастар ӗҫленӗшӗн медальпе чысланӑ. Вӑрҫӑ терт-нуши никам айккинчен те иртмен. Фронтра-и, тылра-и кашниех вӑй ҫитнӗ таран эшкерсене аркатма пулӑшнӑ. Вӗсен йышӗнче Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнчи Уплер ялӗнчи Михаил Яковлев та. Вӑрҫӑ пуҫланнӑ куна вӑл нихӑҫан та манас ҫук. 1941 ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗн 22-мӗшӗнче ялта уяв пыратчӗ. Пурте хаваслӑ, юрланӑ, ташланӑ. Уява юланут пырса кӗчӗ. Вӑл нимӗҫ фашисчӗсем пирӗн ҫине тапӑнни пирки пӗлтерчӗ, аса илет Михаил Яковлевич. Вара пӑлхану пулчӗ пуҫланчӗ халӑх. Ӗҫ пӑлхан пуҫларӗҫ. Кам макӑракан макӑрать. Кайран пӗтӗм стариккисене ӗҫ пуҫтарӗҫ. Перекӗсем тухса карӗҫ. Плотников Алексейпа Василий Коньков. Коньков вӑрҫан килмарӗ, а Плотников ман вӑрҫӑран килчӗ, икӗ хутран тунӑ. Вӑл вара блокадӑра пулчӗ, блокадӑра пурӑннӑ. Икӗ ҫул блокадӑра. Вӑл таврӑнчӗ. Уплер ял историйӗ ҫывӑхри кирпӗч завочӗпе уйрӑлми ҫыхӑннӑ. Вӑл 19-мӗш ӗмӗрӗн 70-мӗш ҫулӗсенчех ӗҫленӗ-мӗн. Юнашар ҫырмари тӑм пысӑк пахалӑхлӑ пулнипе кунта питӗ ҫирӗп кирпӗч тухнӑ. Ҫак лакӑмра Уплер ялӗнчи кирпӗч завочӗн кӑмакисем пулнӑ. Кӑмакасенче чӗрӗ кирпӗче хӗртнӗ. Пӗр кӑмакана 30 пин кирпӗч вырнаҫнӑ. Ҫавнашкал кӑмакасем кунта тӑваттӑ пулнӑ. Халӑхра вӗсене горно тесе чӗннӗ. Кӑмакасене кирпӗче валаксемпе антарнӑ. Кирпӗче хӗртнӗ хыҫҫӑн ӑна кӑмакаран кӑларса пушӑ лапама вырнаҫтарнӑ. Пӗтӗм ӗҫе виҫӗ эрнере пурнӑҫланӑ. Уплер ял ачисем утма пуҫласанах кирпӗч заводӗнче ӗҫлеме пуҫланӑ. Пӗри ҫӑрнӑ, тепри ҫапнӑ, виҫҫӗмӗшӗ турттарнӑ. Михаил Яковлев та ачаранпах ҫак завода сукмак такӑрлатнӑ. Вӑрҫӑ пуҫланиччен те, кайса килсен те, вӑрҫӑ хыҫҫӑн та вӑл унтах тӑрӑшнӑ. Пӗр ӗҫлемесӗр пурӑнман. Карӑмӑр окоп чавмашкӑн ячӗҫ пире. Вара ҫамрӑк тесе каялла ячӗҫ. Эпӗ унта окопӗнче пулман. Ыттисен окоп ялта пӗтӗмпе пуҫтарса окоп чавмашкӑн. Октябрьский ӗнтӗ. Халь те паллисем пур. 1943-мӗш ҫулхи пуш уйӑхӗнче Михаил Яковлевӑн та фронта кайма ят тухать. Вӑл Удмурт Республикинчи ҫар чаҫне лекет. Можга хулинчен виҫӗ ҫухрӑм вырнаҫнӑ ялта ултӑ уйӑх ҫар ӗҫне вӗренет. Унта стрелоксен 38-мӗш саппас полкӗ вырнаҫнӑ. Авӑн уйӑхӗнче ӑна Ижевскри стрелоксен 213-мӗш саппас полкне куҫараҫҫӗ. Унтан вара фронта ӑсатаҫҫӗ. Анчах та ҫапӑҫу хирне ҫитме шӑпи пӳрмен ӑна. Коломна хулинче салтаксене пӑхнӑ чухне пӗр генерал чӑваш ачине тимлӗ сӑнанӑ. Питӗ пӑхрӗ ман ҫитрӗ те пӑхать. Пӑхрӗ, пӑхрӗ, пӑхрӗ. А эпӗ ача, чун пур 25 28. Мана кӑчӑк лартрӗ, выйти строй терӗ. И алдорт ҫапла, вара тухрӑм. Эпӗ вырӑсла пӗлмесӗр чухне ун чух ялти, он ялти питӗ начар пӗлеҫ вырӑсла. У меня уже ошибка, ошибка был где. Вӑл понимать турӗ меня, генерал. Вара ҫавна пек каларӗ. Иди, посиди, штаб, тапанчан терӗ. Это красноармеец сидеть. Если вӑрҫӑ кӳртес тет, первый пуля ему попадет терӗ. Халь, халь та больше. Чем каларӗ генерал. Ҫапла вӗҫленчӗ Михаил Яковлевшӑн вӑрҫӑ. 1944-мӗш ҫулхи кӑрлач уйӑхӗн 26-мӗшӗнче ӑна ҫул ҫитменнипе киле яраҫҫӗ. Тӑван яла килсен каллех кирпӗч заводне ӗҫлеме кайнӑ Якку Мишши. Уплерте хисеплесе ҫапла чӗнеҫҫӗ ветерана. Михаил Яковлевича 1941-мӗш, 1945-мӗш ҫулсенчи Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче Германие ҫӗнтернӗшӗн медальпе чысланӑ. Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнчи Сӗнтӗрпуҫ ялӗнчен Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине 155 ҫын тухса кайнӑ. Вӗсенчен 73-шӗ ҫапӑҫу хирӗнчех пуҫне хунӑ. Вӗсен ячӗсене Сӗнтӗрпуҫсем ялти палӑк ҫине ӗмӗрлӗхех ҫырса хӑварнӑ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ тӑрӑшнипе кашни яла ҫӗршер пин укҫа уйӑрса панӑччӗ. Вара эпир шухӑшласа пӑхрӑмӑр та халӑхпа сӳтсе явса кашни ялта ҫӗнӗ палӑксем лартмашкӑн тесе йышӑнтӑмӑр. Палӑк ҫинче хушаматсем чылай. Кунта пӗр тӑвансем йышлӑ. Сӑмахран, Абрамовсем. Пӗр килтен ҫиччӗн кайнӑ вӗсем, ашшӗ тата ултӑ ывӑлӗ. Пӗр ҫемьерен пӗри кӑна каялла таврӑнать. Дмитрий Абрамович. Вӗсенчен виҫҫӗмӗш ывӑлӗ пулнӑ. Таврӑнсассӑн вӗренӳ пӗлӳ илсе шкулта ӗҫлет. Директор шкулӗ пулса питӗ хисеплӗ ҫын, питӗ ӑслӑ, пултаруллӑ, тирпейлӗ ҫын пулса. Вот ун ячӗпе эпир ҫав вӑхӑтрах вӑл пурӑннӑ урама ят патӑмӑр. Абрамов урамӗ. Вот ҫакӑн пек эпир вӑрҫӑра паттӑррӑн ҫапӑҫнӑ ҫынсене хисеплесе, вӗсене эпир ӗмӗрлӗхех вӗсен ячӗсене ҫавӑн пек хӑварасшӑн. Таврӑннисен йышӗнче Илья Федоров та. Вӑл 1924 ҫулхи утӑ уйӑхӗн 27-мӗшӗнче ҫуралнӑ. 1942 ҫулта ӑна вӑрҫа илсе кайнӑ. Илья Федорович Курск пӗккинчи ҫапӑҫӑва хутшӑннӑ. Тӑхӑр ҫӗртен аманнӑ вӑл. Сылтӑм ал лаппине осколок лексе аркатнӑ. Алли ҫинче осколок пулса. Ҫурӑм ҫинче, сылтӑм енче, хул айӗнче тоже осколок пулса. Мунчара ҫурӑм ҫӑваттӑмччӗ те мунчалапа. Ой, кӗрӳ ҫав вырӑнтан хытан пус ыратать тетчӗ. Вӑрҫӑра вилӗм юнашарах ҫӳренӗ. Илья Федоров темиҫе хут ҫӑлӑнса юлнӑ. Ҫапӑҫури паллӑ ӗҫсемшӗн медале илме каймалла пулнӑ пирӗн ентешӗн. Ҫыхӑну татӑлнипе ӑна сыпӑнтарма шӑпах Илья Федоровича янӑ. Тепӗр салтак медале илме кайма тухнӑччӗ. Мина килсе ҫурӑлнипе вӑл ҫавӑнтах вилет. Тепрехинче Илья Федоров чутах тыткӑна лекмен. Курский дугара ҫапӑҫнӑ чухне вӗсем плена лекнӗ. Вӑл плена лекместӗм черет. Начальник штабы сылтӑм урине пӑханчӑкран аманнӑ пирки начальник штабына пӑрахса хӑварма хӗрхенсе ӑна хам ҫинче йӑтса плена лекрӗмӗр тет. Вара плена лексессӗн виҫ-тӑватӑ сехетрен питӗ вӑйлӑ бомбежка пулчӗ тет. Бомбежка вӑхӑтӗнче юнашарах куккурус уйӗ пулнӑ. Ҫав куккурус ӑшне кӗрсе пытанса Ҫӗр каҫрӑмӑр тет. Тепӗр ҫур кун ҫав куккурус уйӗ ҫинче выртрӑмӑр тет. Вара лару-тӑру лӑплансассӑн хамӑр салтаксем патне тухнӑ вӗсем. Начальник штабына пӗрлех илсе тухнӑ вӑл, пӑрахса хӑварман. Сывлӑха шута илсе 1944 ҫулта Илья Федорова киле яраҫҫӗ. Хастарлӑхпа паттӑрлӑхшӑн ӑна тӗрлӗ наградӑпа чысланӑ. Фронтпа тыл пӗр чӑмӑр пулни Совет халӑхӗн паттӑрлӑхӗ тата хастарлӑхӗ хаяр та тискер тӑшмана ҫапса аркатма май панӑ. Мӑнаҫлӑ Совет Союзӗ Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче 27 миллион ҫынна ҫухатнӑ. Вӗсенчен кашниех тӑнӑҫлӑ пурнӑҫшӑн пуҫне хунӑ. Паттӑрсен манӑҫми ячӗсене палӑксем, кӗнекесем упраҫҫӗ. Ялта, хулара пурӑнакансем астӑваҫҫӗ. Эппин, вӗсем пурӑнаҫҫӗ. Ҫӗнтерӳшӗн пурнӑҫне панӑ ҫынсем ӗмӗрлӗхех халӑх асӗнче пулӗҫ.